Николай Фёдорович Катановтың адына Хакас хазна университедінзер ӱгренерге кірерге сағынчатханнарның аразында пӱӱл марығ улуғ полды. Іди 30 азыра кӱн аразына кӧп специальностьха паза кӧстеглерге айланыстар ызылғаннар. Хай піреезінде пір орынға 10 азыра кізі кірчеткен. Андағларның санында социальнай тоғынҷа, тархын, журналистика паза мал имҷізі специальностьтар полғаннар. Информационнай технологияларҷа бакалаврға ӱгренерге кірерге сағынчатханнардаң 1000 азыра пічік кірген. Таныхтирға кирек, мында пӱӱл IT-специалист поларға сағынчатхан улусха тикке 150 орын кӧрілген. Пічіктерні пӱӱл хазна полызығлары пастыра ХГУ-ның сайтынзар кіріп паза ӧӧн корпузынзар киліп, постары пир турғаннар. Хакас хазна университетінің филология паза культуралар аразындағы институты тикке ӱгренерге сағынчатханнарға пӱӱл 24 орын пирген. Ол санда пір кӧстегліг паза алынча кізілерге ӱс орын. Амнаң ӧкістер, ӱнетін чаа операциязында араласхан иреннернің палалары тузаланғаннар. Ағаа хоза істенчеткен улусха пілістерін алғыдарға чарадылча. Школа тоосхан чииттер хакас тілі паза литература, орыс тілі ӱгретчізі специальностьха бакалавриат синінде 5 чыл ӱгренерлер. Хакас хазна университеті паза хазна піске пӱӱл 24 тикке ӱгренҷік орын пирген. Оларға кірерге кӱстенчелер 47 кізі. 47, 49 пічік кірген. Оларның аразында пӱӱнгі кӱнде 19 сын пічіктерін пир салғаннар. И, ниме, игі хоостыра кем кірче, олар, ниме, сағдапчалар пӱӱнгі кӱнде, хайдағ рейтингте олар, хайдағ орынға кір парарлар. А колледжтер соонаң, алай училищелер соонаң кірчеткеннер. Хакас хазна университедінзер имнег киреене иң кӧп пічік кірген. Мында пӱӱл тикке ӱгренерге 70 орын пирілче. Пеер пічік пирген 300 кізінің 70 проценті кӧстег оңдайынҷа ӱгренер. Анда чииттернің мыны тоозып, республиканың город-аймахтарында тоғынарларына ізеніс пирче. Ідӧк юриспруденция, экономика, школа читкіліг ӱгредіге паза психологха кӧп кізі ӱгренерге сағынча. Аймах предметтернің ӱгретчі специальностьтарына бюджет орыннары кӧп пирілче. Ол санда химия, биология, сан санаҷаң, ОБЖ паза даа пасхазы. Сағамғы туста Хакасияда прай 220 ӱгретчі читіспинче. Пӱӱл тоосхан чииттер ол санны чаа полбааннар. Улуғ пӧгіннең филология паза культуралар аразындағы институтсар ӱгренерге колледжтер соонаң чииттер кірчелер. Ағаа хоза халғанҷы тустарда Россия синінде иртірілчеткен марығлар анзына ідӧк уғаа чахсы салтарлар пирче. Кафедразар кірерге кӱстенчелер, ниме, хакас тілінҷе федеральный олимпиадада араласхан чиңісчілер. Олар орыс тілінің ЕГЭ-ларын 70 баллнаң артых тутысханнар, аннаңар оларның, ниме, пісер сыныхтағ чох кірчелер. И андағ ікі хызыҷах, Томачакова Ольга паза Сагалакова Юлия. Олар сыныхтағлар чох иртчелер, оларның сын пічіктері чатча, аннаңар мин ӧрінчем, что пістің пу чӧрім кӧп тоғыс иділген ол олимпиаданы пастап алар ӱчӱн, Россия синінде, я, иртірҷең олимпиаданы. Че аның салтары, мӱні пар. ХГУ-ның филология паза культуралар аразындағы институтта ӱгретчі специальнозын алған чииттер тоғыс чох одырбинчалар. Школаларда хакас тілі ӱгретчілері улуғ кирексіністелер. 27 июльда ХГУ-ның сайтында ӱгренерге кіріп алған оол-хыстарның аттары сығарыл парар. Сағамғы туста заочный оңдайнаң ӱгренерге сағынчатхан паза магистратураа кірерге итчеткен улустаң пічіктер алылча. ХГУ-зар 18 августха теере кӱнӧрте паза заочный оңдайнаң тӧлеп ӱгренерге пічіктер алыларлар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.